Handak sok lising aniga taranipan Mars kitang kuntramathoi Sajibugi Punima Nimitta Sri Sri Govinda Jigi Mandatta Katkadariba Basantaras Masing Maranda Matangda Samlapa Wai Kara Haiba Taragadi Asumna Haiba Tai Basantaras Haibasi Manipurda Rasa Makal Mangalay Bagi Manunda Makal Ama ay di Basanta matam Sajibu Punimada leptana iningthaw Baigachana Maharaj gi matamda haudoamba jagoi Maharaj na singba matang sum haudona tuna hauji pawda leptana Sri Govinda gi mantaw tapaktorai rasa sigi magi maru oiba magi thim haitare rasa sina kari haino haibadudi achamba babok singnadi Rasa ki rasa jagoi sana ngakto I adu manunggi bhab ras adu di pratongali basanta matamda ibungo ibe mana abe saina duna sanaba abe khel yaugani aduga amuk makha tabada git gobindagi paringda amuk laaga ibungo na Chandravali kunjada saluraga halakpada ibe mana man tauba amasung Ibungo na Ibemada Hajaba Smagara Kandanang Mama Sri Mandarang Dehi Padapatala Mudaram Haiba Asigumba Jayadevgi Yamna Ninti Jagraba Adumba Git Govindagi Aduda Mapungana Sanarakpo Rasa Makalamani Aduga Koigi Makok Singadai by Bema Urmilasina Manala River Rolls this Mudik Saure Govindagi Sana Patamatugina Mahakna Rasa Sangiba Expenditure Asamapunamose Urmilana loina kasaba masi sanabini parampara dagi adum sumani sanarakpa aset pathajaba ngoloina adagi basanta rase makok singna honabada sahi ahum marigi thakda ma honarakhaban ana mangonda yamna nungsi khaba dumba pot amani ana urmilana tawgadesi Manipur di magumba nupi machasi khara ai thengnaba khara wal haibata mangonda bhakti bevhar ras mangonda loina sunu yawar mangonda yamna adagi mate nungsi kaya ngangs ana ma jagoi se ta sengna yamna haiba natte mangonda tan gi ridam gi sense yang wachai ade han bada aina thengna bada ai yang warame umila si aina ha ba thengna bada masi bu kamai tau doina ado magi honaba kanba ade magi ningba aduna hojikti ma sapsana jagoi saba ngamba sapsana tan khangba Isai khangba jagoi sapsana oire haina aina khalli ana admai tawna isorgi bungo Radha Govindagi seba se mapung phana soida ngamdana katpasi oiro haibase masi aigi matam punamta lengdraba wakhaloni